Hallelujah. Amen. He said, "I will ask the Father, Uthe ndizocela kutata and he will give you another advocate uzoninikeza omnye umthetheleli who will be with you ubani azoba nawe forever." ngonaphakade o azoba nawe ngonaphakade. Hallelujah. Amen. This advocate, the Holy Spirit, Lo mthetheleli ngumoya oyingcwele he will be with you uzoba nawe forever. Ngonaphakade. He will never leave you. Akasoze akushiye. He will never forget you. Akasoze akulibala. He is always there for you. Uhlale khona for wena. You will never be alone. Usoze wawedwa. Even if everyone can leave you, Noma wonke umuntu angakushiya as long as you have the Holy Ghost, manje unamoya oyingcwele as long as the Holy Spirit is with you, kanti umoya oyingcwele nawe you are a multitude. Ukaninzi. Oh, Holy Ghost. Hallelujah. As long as the Spirit of God Kanje umoya kaThixo is with you, unawe you are a multitude. Ukaninzi. You can chase 1,000 Ningaleqa 1,000 by the Holy Ghost. Ngomoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. In the Old Covenant, Kumnqophiso omdala they were ordered to chase. Bebebalaletsa uri balelekise. They were ordered to kill 1,000 Bebecela into yobana babulale 1,000 and tens of thousands. Ne-tens of thousands. But in our time, Kodwa kwixesha lethu we are ordered to win. Re boleletswe gore re hlole. So as one man, Njengomntu you can win 1,000 ungoyisa to Christ kuye because of the Holy Spirit. Ngenxa kamoya oyingcwele. The only thing that we need Into nje siyidingayo for our lives to be a wonder, khona ukuze impilo zethu we need the Holy Ghost. Sidinga nje umoya oyingcwele. Once the Holy Spirit be in you, Kanti umoya oyingcwele ngakuwe you become a new man. Uba ngumntu omtsha. Hallelujah. Amen. Now the Bible says Ke ngoku ibhayibhile ithi the Spirit gives life, umoya unikeza ubomi but the flesh profited nothing. Kodwa inyama ayincedi ngalo. Meaning that Bakuthetha ukuthi there is life in the Holy Ghost, kukhona ubomi kumoya oyingcwele but there is death in the flesh. Kodwa kukhona ukufa. Now you need to choose Ke ngoku udinga ukhethe where you invest your life. Kuphi apho uinvesta ubomi bakho. Because in the Holy Spirit, Ubeka kumoya oyingcwele there is life ngoba kumoya oyingcwele kukhona ubomi and real life. Ubomi benyaniso. But in the flesh, Kodwa enyameni there is death kukhona ukufa and real death. And ukufa kwenyaniso. Now, if you live your life Ke ngoba ngoba uphila impilo yakho to please the Spirit of God, ukonelisa umoya kaThixo you will live. Uzophila. But if you live your life Uma ngabe uphila impilo yakho to please the flesh, ukonelisa you inyama will die. Uzofa. Because the Spirit Ngoba umoya gives life. Unikeza ubomi. In other words, Ngamanye amagama in the Holy Spirit, kumoya oyingcwele life is His supply. Ubomi buyachichima. Hallelujah. Amen. Once you are related to Him, Xa unobudlelwane naye you are supplied with life. Unabomi. That is why Kungakho you can grow ungakhula but not age. Kodwa ungagugi. Jesus. Hallelujah. Amen. You can add more years to your life Ungongeza iminyaka ebomini bakho but remain as beautiful as you are. Kodwa uhlala umhle njengale ndlela ngayo. If you like to spend time with the Holy Uma Ghost, ngabe ufuna uchitha ixesha nomoya oyingcwele He will keep you alive. Uzokugcina uphila. The Bible says, ibhayibhile ithi if the Spirit of Him uba ngabe umoya who raised Jesus from the dead owavusa uYesu dwells in you, uhlala phakathi kwakho He will make alive uzokwenza uphile your mortal body. Inyama leyena. Because of the Holy Ghost. Ngenxa kamoya oyingcwele. This is the advantage we have in the Holy Spirit. Yena ke bona bobeteri re na le bona go moya. You can grow Ungakhula but not age. Kodwa ungagugi. It's up to you to choose. Kuxhomekeka kuwe ukuthi ukhethe. life. Umoya unikeza ubomi. The flesh profited nothing. Kodwa inyama incedi nganto. It will not help you. Ayisoze yakunceda. It will always disappoint you. Izohlala iphoxa. Let me tell you something. Mandixelele okuthize. Your flesh Inyama yakho does not want to serve God. ayifuni usebenzela uThixo. It does not want. Ayifuni. If you can listen to it, Xa ungayimamela you can lose your destiny. ungalahlekelwa yindawo yakuyo. You can lose heaven Ungalahlekelwa lizulu for listening to the flesh. ngenxa nje ukumamela inyama. It profits nothing. Ayincedi nganto. These words we are speaking about, La mazwi esithetha ngawo they come from Master Jesus, asuka kwinkosi Yesu, the author of life, umbhali wobomi, the one who knows how life operates, lo waziyo ukuthi ubomi buhamba kanjani, the one who created our flesh. lo oye wadala inyama yethu. He said, "The flesh I created in you Uthe le nyama endiyidaleleyo profits nothing." ayincedi nganto. That is why the Bible says, Kungakho iBhayibhile isithi it will never have ayisoze time to enter heaven. ingene ezulwini. So the flesh is not going to heaven. Ke ngoku inyama ayiyi ezulwini. It will never, and it has no place in heaven. And ayinayo nendawo ezulwini. Even if Jesus can come right now, Noba uYesu angabuya khona ngoku, these bodies le mizimba will need to be changed izodinga ukuthi iguquke because they don't qualify in heaven. ngoba ayilungela uba Because sezulwini. the flesh profited nothing. Ngoba inyama ayincedi nganto. Hallelujah. Amen. It is the spirit Ngumoya that gives life. onikeza ubomi. It is the spirit Ngumoya that empowers. onikeza It amandla. is the spirit Ngumoya that teaches. ofundisayo. Hallelujah. Amen. You know the lesson you can learn from the Holy Spirit Yazi into ongayifunda, isifundo ongasifunda kuMoya Oyingcwele are the lesson you will never get even from the highest institution of a Bible college. zimfundiso ongasoze uzifumane nakwizikolo eziphezulu zeBhayibhile. Hallelujah. Amen. It can surprise you Kungakumangalisa that I am a dropout ukuthi ndiqhawule phakathi from a Bible college. kwiBible College. I dropped out Ndaqhawula phakathi for my own reasons. ngezizathu zam. I'm Amen. not saying it's wrong to go to Bible college. You can go to Bible college. Hallelujah. Andithi ku-wrong ukuya But for my kwiBible own College, reasons, kodwa ngenxa yezizathu zam I dropped out. ndaqhawula phakathi. Hallelujah. Amen. And I learned from this person, Ndabe sendifunda kulo mntu the Holy Ghost. uMoya Oyingcwele. Hallelujah. Amen. He's the greatest teacher. Wena mfundisi omkhulu, The greatest teacher. mfundisi omkhulu. Hallelujah. Amen. I love him when he teaches me something Ndiyamthanda xa ke ndifundisa okuthize and he gives me time to demonstrate abe seke ndinikeza ixesha ukuthi ndibonakalise what he taught me. into andifundise And he yona. said, "Now it's time to demonstrate it." Abe sithi ngolu ixesha lokuthi What ibonakalise. a teacher. Ngumfundisi What a onjani kanti teacher. lo? To teach you Ngumfundisi onjani? something. Ukuthi akufundise I said, "Now that I have taught you this, athi ngandikufundise now le go and manifest it." hamba ke ngoku uyoyenza. Then while I manifest the thing he taught me, Ke xa ndisenza le nto andifundise he is yona the one who helps me to manifest. iba nguye andincedidayo ukuthi ndiyenze. Greatest teacher. Wayena mfundisi wakhe wamkhulu. Hallelujah. Amen. Now learn to have Ke ngokufunda an intimate relationship ukuba nobudlelwane with the Holy Spirit. noMoya Oyingcwele. So your relationship with him Ke ngoku ubudlelwane bakho naye will determine your journey. bubo obuzochaza uhambo lwakho. Hallelujah. Amen. It is the relationship you have, Bubudlelwane onabo, your recognition of him, ukumqaphela your kwakho, acknowledgement of him, ho mo hlokomela ha hao, your conversations. Incoko zenu. Hallelujah. Amen. They will determine Zizo ezizochaza how far you go. ukuthi uzoya kude kangakanani. Amen. Hallelujah. The time you spend with him. Ixesha olichithayo naye. You know, most of the children of God, Yazi abantwana abaninzi bakaThixo they don't want to spend time with God. abafuni uchitha ixesha elininzi noThixo. But in a relationship, Kodwa ubudlelwane, If you want to know each other, uba ngaba nifuna ukwazana, spend time. Chitha ixesha. Hallelujah. Amen. Spend time Chitha if ixesha you want to know each other. Uba ngaba nifuna ukwazana. Ifana nasemjolweni. E tshwana le mjolong. Awukeke ujole nomuntu ongamazi uva nolasta ningazani. O ke ke wa jolela motho o sa mo tsebe o nagana gore le tla lasta le sa tsebane. Ra utlwana. Abantu abajolayo ukuze balaste funeka bachithe ixesha bahlalelane. Batho ba tswelang gore ba tle ba be le ba spende nako e telele tshwanetse ba dule mmogo ba tsebe o tsebana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So, with your relationship between you and the Holy Spirit, Ke ngoku ubudlelwane bakho phakathi kwakho you noMoya need to oyiNgcwele spend time together. udinga uba nexesha khona ukuze umazi. You learn what is called dimensions. Ufunda into ebizwa ukuthi zii-dimensions. Amen. You Hallelujah. can start in a lower level. There's no problem. Ungaqala kwizinga eliphantsi, akho ngxaki. You can start even in a level where you don't listen, where you don't hear his voice, Ungaqala kwizinga apho khona ungamameli nezwi where you lakhe, know nothing about him. Apho ungazinto ngaye. But start to learn Kodwa qala ufunde because he is the teacher. ngoba ungumfundisi. When I be flexible to the teacher. Wena nje iba flexible. And when you walk with the Holy Spirit, And xa uhamba noMoya oyiNgcwele, don't be afraid to fail. Sukoyika ukwahluleka. Hallelujah. Amen. Don't be afraid to fail. Sukoyika ukwahluleka. Because in the Holy Spirit, Ngoba kuMoya oyiNgcwele, your failure is not a failure. Ukwahluleka kwakho ayikokwahluleka. Do you get me? Uyandiva? When you fail in the Holy Ghost, Xa uhluleka kuMoya it oyiNgcwele, means you have done something kuthetha ukuthi wenze that you need to learn more. Kodwa udinga ufunda ngakumbi. So he is not disappointed by you. Ke ngoku akadaniswa nguwe. When you try to follow him, Xa uzama ukumlandela ube sewuyohluleka, he encourages you uyakhuthaza to do better. Ukuthi wenze That is ngcono. the Holy Ghost. Ngumoya engcwele lowo. The only thing that he does not want Eyona nto angayifuniyo is disobedience. Kukungathotyelwa. So if you fail in the process of obeying him, Ke ngoku uba ngabe uyohluleka kumthobelela, that is the greatest step in the Holy Ghost. Ke bona bohata bo boholo Than matla failing to listen obungaphezu and failing to obey. Ukwahluleka ukuthobela. If you read your Bible well, Uba ngabe ufunda iBhayibhile yakho kakuhle, God says something to Saul. uThixo khona into ayithethileyo kuSawuli. He said, "Kill everything." Uthe bulala yonke into. But Saul disobeyed Ke ngoku uSawule akathobela. And killed some Ke ngoku njenge kill some and saved some. Wabulala okunye wagcina okunye. Now, when he came to the man of God, Samuel, Ke ngoku xa kabuyela kwindoda kaThixo uSamuel, Samuel said, "What is this noise behind you? Ke ngoku uSamuel uthi yantoni le ngxolo esemveni kwakho? Did not God say you must kill everything?" Uthi makathanga bulala yonke into. Because the sheep and goat were crying behind Samuel. Ngoba iinkomo neegusha bezikhala emva koSawuli. Then the Bible says, Ke ngoku iBhayibhile ithi, the prophet of God said, umprofethi kaThixo wathi, "From today, ukusukela namhlanje Wokuthi." Uhluthiwe. Imagine, Khawube nombono. For disobedience. Ngokungathobeli nje. Uthi xa semxelela ke ngoku nansi uSamuel, Kodwa xa sammalela njalo Samuel, uthi i-disobedience uthi kungathobeli is the same as witchcraft. Kufana nobuthakathi. And he told him that obedience Wayesekamfundisa ukuthi ungathobeli is better than sacrifice. Ukuthobela kufikisa dihlabelo. Meaning that you can sacrifice many sacrifices. Ho tshwana o ka ba dihlabelo tse ngata. You can give out of this world. Unganikela konke ngaphambi You can be the giver of the church. Ungaba ngumnikeli webandla. And the people know you as someone who can give. Abantu bakwazi njengomuntu omnikelayo. But if you are disobedient, Kodwa bangaba uthobeli, that is like witchcraft. Obo bubuthakathi. Obedience Ukuthobela is better kungcono than sacrifice. Kunamadini. So your obedience to the Holy Ghost Ke ukuthobela kwakho kuMoya oyiNgcwele always ngamaxesha onke determines kuchaza how far you will go. Ukuthi uzoya kude kangakanani. Learn to obey. Funda ukuthobela. Because the Spirit gives life, Ngoba umoya unikeza ubomi, but the flesh profited nothing. Kodwa inyama incedi nganto. The flesh will always say, Inyama izohlezi isithi, When the Holy Spirit said do something, Xa uMoya Oyingcwele sithi yenza okuthize, it will say, "What will people say?" ithi abantu bazothini? What if ayenzekanga le nto athi yenza? Ga ikaba ga ya etsagala ntho e re ngwe e etseng. Uzohlekwa O ngabantu. tla tshewa ke batho. That is the voice of the flesh. Elo lilizwi lenyama. But the voice of the Spirit, Kodwa ilizwi likaMoya Oyingcwele, the Holy Spirit will never ask you to do anything uMoya Oyingcwele akasoze athi wenze nantoni na if He has not empowered you for that thing. kuba ngaba akakunikeza amandla, akakunikezanga amandla ukuthi wenze He lokho. first empowers you Uqala kunikeza amandla kuqala, and sends you. abe sekuyathumela. We are talking of God here. Sithetha ngoThixo. He will never send you to do anything Akasoze akuthumele ukuthi wenze nantoni without na giving you the power to accomplish. ngaphandle kokuthi akunikeze amandla ukuthi wenze loo nto. Jesus said to his disciples, UYesu uthi kubafundi bakhe, "Go to the place I've never gone hambani niye kwindawo engazange ndafikelela and preach the kuzo, message I preach." nishumayele umlezo He said, ndishumayela. "Tell them that the kingdom of God is at hand." Uthi baxela into yokubana ubukumkani bamazulu busondele. And they went out as Jesus has said. Babe sebeyahamba njengobana uYesu eshilo. Then the Bible says Ke ngoku iBhayibhile yam ithi they preached the message. bashumayela ke And the message was confirmed nomlayezo webesewuyafunyanwa by power. owathathwa ngamandla. Now when they returned to Jesus, Ke ngoku xa bebuyela kuYesu, they said, "Master, bathi Nkosi, even the devils noSathana was subject to us uye wazithobela in your name." ngegama lakho. Why? Ngoba kutheni? Because Jesus Ngoba uYesu first empowered them uqale before he ngobanikeza sends them. ngaphambi koba He will bathumele. never send you Akasoze akuthumele without empowering you. ngaphandle kokunikeza amandla. Just like he said, Njengoba esithi when he was to leave this world, xa bezohamba he kwelihlabathi, said, "As my Father has sent me, uthi njengobana utata ndithumile, so I sent you." nam ndiyanithuma. That means with the same power, Kuthetha ukuthi ngawo with the same authority, ngale ligunya, with the same glory, ngale lizulu, as my Father has given me, njengoba utata wam now I give you. ke ngoku He will never ever akasoze send you akuthumele without empowering. ngaphandle kokumnikeza amandla. He first empowers you Uqala kunikeza and he amandla, sends you. abe sekakuthumela. That is how God operates. UThixo usebenza kanjani? Then you must know and understand Kufuneka wazi xa esithi that when God said you must do something, uThixo sithi mawenze okuthile, the power is already provided. amandla The sewanikezile. only thing that is needed Into edingekayo nje is your disobedience ukuthobela kwakho to the voice of the Master. elizwini lenkosi. Hallelujah. Amen. You need to obey. Udinga uthobela. You need to obey the Holy Ghost. Udinga uthobela uMoya When you Oyingcwele. obey the Holy Spirit, Xa uthobela uMoya Oyingcwele, He trusts you uyakuthemba with bigger things. ngezinto ezinkulu. As it starts small, Njengoba eqala kancinci, once you obey in small things, xa uthobela entweni you will be ezinkulu, trusted uzothenjwa with bigger things. ngezinto ezinkulu. And you must understand this. Funeka uqonde oku. To the one that is given much, Kwabo abanikezwe kakhulu, much is expected. okuninzi kulindelwe kubo. Hallelujah. Amen. Whatever God gives to the church Noba yintoni uThixo ayinikeza ibandla, is for the heavenly purpose. kungezizathu zamazulu. When you're given the power of the Holy Spirit, Xa unikezwa amandla kaMoya Oyingcwele, never use the power of God ungasebenzisi amandla for your kaThixo own glory. ukuze kuzukiswe wena. Oh my God. Hallelujah. Amen. I always tell the Holy Spirit Ndihlala xeleni uMoya Oyingcwele that, "Father, ukuthi tata, not for me, hayi for mna, for your own glory." for uzuko lwakho. I even wrote it in my wardrobe Ndide ndiyibhalile nakwiwadrobe that when I yam. woke up in the morning, Xa ndivuka ekuseni, I said, "Holy Spirit, you are my best friend. ndithi Moya Oyingcwele ngumhlobo wam. And wherever I go, Konke apho ndiya khona, I go for your glory." ndihambela uzuko It is lwakho. always for the glory of God Kuhlezi kuluzuko that likaThixo you need to understand. odinga ukuthi uqonde. Whatever you are doing, Noba yintoni oyenzayo, no matter how powerful you can be, akukhathaliseki ukuthi no unganamandla matter how kangakanani. God can use you, Akukhathaliseki ukuthi no matter how ungasebenza great the things you can do, akukhathaliseki ukuthi zingankulu it is all for the glory of God, kodwa zezozuko not for your name, hayi for igama for His lakho, own glory. for uzuko And lwakho. when God is glorified in you, UThixo ekuzukisile, heavens are happy. amazulu But when you glorify yourself, kodwa xa uzizukisa Ethe Moya Ongcwele. He said, "He will glorify me." Uthi uzondizukisa. So the Holy Spirit Ke ngoku uMoya Oyingcwele glorifies Jesus. uzukisa uYesu. Oh my God. Amen. He said, "He will glorify me." Uthi Jesus. uzondizukisa. In other words, the Holy Spirit of God Ngamanye amagama uMoya Oyingcwele kaThixo brings glory to Jesus. uzisa uzuko kuYesu. So to the Holy Spirit, Ke ngoku uMoya Oyingcwele it's all about Jesus. kuhlezi kungoYesu. Now, when you have a relationship with Him, Ke xa unobudlelwane naye He will always lead you to Jesus. uzohlezi ekukhokelela He kuYesu. will always usher you to the Master. Uzohleli ekusa enkosini. Because in heaven and earth, Ngoba ezulwini there is nasemhlabeni no other name given. alikho elinye igama elinikeziwe. Only the name of Jesus. Ligama likaYesu kuphela. There is power in the name. The name of Jesus is higher than every name. The name is all powerful. Oh, I'm singing another level, so don't get me. Ndiyahlabelela moya. The name of Jesus is higher than every name. Let us stand, please. The name is all powerful. It's invincible. Oh my God. The name of Jesus is higher than every name. The name is all powerful. It's invincible. I wanted a song we will understand because we're going to pray. Ngaphinde ngicebisisa ngoba sizothandaza. Hallelujah. Amen. We're going to pray. Sizothandaza. As the Holy Spirit is in the place, Njengoba uMoya ekhona kule ndawo. I want us to pray. Ke batla re rapeleng bayeni. It is the Spirit Ngumoya that gives life. onikeza ubomi. The flesh Inyama profited nothing. ayincedi nganto. So if you live to please the flesh, Ke ngoba ngabe uphilela ukonelisa you inyama will die. uzofa. But if you live to please the Spirit, Uba ngabe uphilela ukonelisa you will umoya live. uzophila. Hallelujah. Amen. You know the song that, Jesus. Oh Lord Jesus. Mphefumlo wam uyakudumisa. I think you'll know this one.